Iawn ta, neud y meatballs. Y fama, gyda fi 50-50 porc a beef. Cyd Cymraeg, obviously, efo extra fat yno, to mae'n 20% fat, tisio'r fattiness yno fo. Mae jyst yn dyblasu lot well. So, cychwyn y meatballs. Cyd fewn, breadcrumbs. A ti'n rhyw pacad cheap, breadcrumbs range ffeindio nhw'n cefn Cwpwrdd. Mae nhw'n range orange lliw yndi, ond yna fo. Breadcrumbs mae'n deud ar y box. Iawn, seasoning, pupur gwyn, dwi'n licio. Yn Swedish meatballs fi. A dim bach o spices, ti'n gorau cael dim bach o spice clwyl yno, so mae'n dweud dim bach o ground cloves. A just dipyn bach o spice yma, ti'n misio overpowerio blas y cyd, to. Dim bach o nutmeg. Dim bach o cinnamon. Halon. A tip o met fi roed fewn efo'r breadcrumbs a'r cyd, o dim bach o llefrith. So hwnna sy'n helpu baindio bod dim o'r gilydd. Change o roi wy fewn yndi. Ti'n misio llawer, just dipyn bach. A fewn o'r dila. So mixio bod i fewn y spices, y seasoning, y breadcrumbs. A life motto ni ar y long drive tour oedd long drivers eat every meal as if it's their last. So dwi wedi retirio ar long drive tour ers rhyw 12 blwyddyn, ond dwi dal yn byw i'r motto na. Iawn ta. Just rolio fewn i size pêl golf. Ideal, meatballs done. Mae yna golf balls mawr hynna, yndi? So, eisiau ffrin off, mae'n bach o olive oil. A unwaith mae'r meatball yn hitio'r olew, gadael hwnna iawn. Ti'n misio fod yn symud o rownd a troi o fewn i mwsh. So, cael rhyw munud o'n. A nhw'n rhoi turn bach iddyn nhw. Hwna di part gorau bwyd fel tro, ia. Yr maiad reactions, a hwna di'r part brown, y part sydd wedi charri a part sydd wedi caramelisio. Hwna di'r part mewn roasties sy'n crispy. Even y part brown ar toast, maiad reaction. Googlwch o, ia. Mae'r meatballs ma reit tews. Neith nhw cwcio rhywfaint yn y sos wedyn, ond ti eisiau cwcio nhw trwad yn iawn yn y part yma o'r cwc, really. Mae hein di cael chwarter awr rwan, so allan yn nhw. Meatballs, ia. Dwi'n lyfio meatballs, ia. Hynna edrych o dda. So, wan, nid y sos. Straight fewn efo knob da o fynnyn. A hwn di'r darn lle ti isio crafu y bits ma i gyd ti styc yn y drylad. A jyst fewn efo dim bach o blawd, neu rŵ. A ti isio cwcio'r blawd ma allan ar. Pan ti'n cael y consistency yma, dwi'n fewn efo beef stock da. Just slow bach. A paid y poeni, edrych bach o lumpio ond o neithio ddod at ei gilydd. Just trystio fo. Mae'n dda creamy gravy. Dod o lain yn rili dda. A to, silky smooth. Ideal. Gadael hwnna cwcio allan am ryw 5 munud bach. A wedyn da ni'n iddi dalad efo dy bach o cream. Fatha fod yn ôl yn Stockholm. Un bach o halan. A un bach mwy o pupur gwyn. Mae'r sos yna. So, dim bach o double cream. Dwi'n lyfio be mae'r cream yn neud i'r sos yma. Tan ar y nisal, a dyn nôl fewn. Efo'r meatballs. Restyn juices i fewn. A just cyfro'r meatballs i gyd efo'r sos yma. Ideal. So, geith hwnna just simro i ffwrdd am ryw 5 munud ar tân isal. Amser i sortio'r mash yma, a ti doro cael mash efo meatballs. Dream combo. Pinchio bach o halan. A llwyth o menyn.
Ideal. Mash sorted. Mae hein gorau fod yn barod o'n, ia. Smell na. Waw. Yes. A platio fyny, ia. Dwi'n mor excited. Ti gorau allan platiad da hein, ia. O. Mae meatballs yn masif. Yn traddodiadol yn Sweden, o'n i cael dollop o lingonberry jelly, ond y gorau dwi efo di gwylod jar red currant jelly, neithio'r job. A neithio'r blas melys fach mynd yn awesome efo. A hefyd, be arall o'n i cael o'n Sweden oedd dim bach o gherkins, dim bach o pickle. Mae'n neis cael dim bach o pickle jyst i torri trwy'r richness, chos mae o'n really, really rich. A jyst orffan i off efo dipyn o chives. So ta beth, cyn i fi tycio fewn. Tynnu llun nhw, dyri hen met fi Sweden. Wow, yes. Ta beth, dwi'n really excited i trio fan i hwnna'n. Glos mae'r meatball yn edrych ti fewn. Wow, bach o'r jelly. Mae'r meatballs yna mor juicy. Mae'n really neis fath o'r creamy gravy efo. So hynna pan dwi'n lyfio Swedish meatballs. Dim tomatoes. Ti'n be? Mae'r Swedes yn gwybod sut yn ei dodra'n really da, really rhad. Ond meatballs amazing. Yeah.